Ya tātou tāpua i atu le tua. Neli e vivi i atu ia te oe mea umana e whaia. E whawhita i atu fo i a te oe o tangata a mio tua. Tātou te talo mole nganga pa ia. Nea tua tasi tolu pa iai. Ta maa le alo male nganga pa ia. Mo mātou urufane mai nei, e ala le mātou tapu inga. E tusai malau tau singa i le pōna pō. Wa mātou ala whaia mai i le soifua manuia. Le ngati tu tonu o le kalesia. Ia e whapea fo i lo watunu o Samoa. Mātou tu talo. Whataritari atu le fio ifo ma le fio mai o ngang pa ia. Ina ia mātou whaia le nei sauninga. Ma le ami o tonu mai a te oe. A toa mano mātou wha maoni. Amene. Le a tātou pese atu le pese se lau se funu mane whaa.
tusi Paea o le a faitauina. O le a maua le tusi faitau mai le tusi o le whengainga tuai. No fua i ngā tupu mua lona mta upu e whā. A mata le faitau mai le fai upu e iwa. Wha ngata mai le fai upu e se fulu. Wha whonga maia le faitauina o le awhionga Paea lo tātou utua. Ua sili le mamalu i a pesi i ona uso. Na wha ingo fo i lona tina i a te ia o i a pesa. Ua wha pea o whana ua o ia mane ti ngā. O wala watu i a pesa i le tua o Israelu. Ua wha pea atu. Fia manu ia au i a te oe. Ma wha lau te leina lo lau ele. Ia ia te au foi i lo au. Ma ia leo mai ia te au aile leanga. Ina nei ti ngā ina au. Na watu ele tua ia te ia le mea na ia whatonga tuai. Tau ina ia whamanuia mai le tua. Le whaitauina o lana whiong Paea. Tu mau ia te ia lono vi inga. Nei ma Taeao se iau le whavau lava. Amene. O le launga. I le suafo le tamā. Le alo. Ma le ngang Paea. O le a maua le matua, tu sai ma le tusi faitau, mai le whengainga tuai mua le nofua i ngā tupu. O lona matau poi whā, ao se vaenga mai le whai upu e se fulu, whapea lo na faitawina. Fia manuia au ia te oe ma whalau te leina lo lau ele. Ia ia te au fo i lo au. Ma ia e leo mai ia te au aile leanga. Ina nei tinga ina au. O le manatu au tu. Fia manuia au. Fia manuia au. Ira tō whama mau. Ma le moe ma natu o le matai Samoa. E soi fua ma nga whangafa ma malama i ngafa o lona ainga. O whaia foi ma so tanga i lona nuu ma Samoa atoa. O le whasua whaina o seisi. Po se so tanga. Ua whaea iai le suafa matai o le ainga. Po le nuu. E ala ai o na talangafa o le matai Samoa i launga. Si valoa. O le whatau Paea, se i o lava i tala o whamatinonga. A le talanga ngafa, a le nofua i ngā tupu, se i toe tu sia ngafa o Israelu. Ina uofo i mai le tāwhianga sa nofu polonga ai Papilonia, me tai ma Persia. Whai mai ua mapuane i whanua, le nuu ma le loto whaafitai, ma le loto vivi i le atua. E le ngata o tu vai e le ele ma tofi, ua leva o na moemiti i ai. A ua sa o loto foi, mai pulenga nu ese. Ai pitai. E tele foi nisi vaenga, e ao na toi fia whale leia, ma teu le lato loto i whale, mua. Se toi tau whaolaola, tāpua inga ma talitonunga. Lua, ua toi fia fua tua oi o ele ma whanua, na tu ua talu ta whianga. O mafuanga tu bito ia, o le toi tala o ngafa o tua inga i se funu malelua o Israelu. Se toi tau whamanino ala taua ia te tau, ma le pule i whanua nei. Ai whai mai le tala, ua alu le tala ngā ngafa no fua i ngā tupu. Ai wha lava loa le Samoa, le tala lea ia pesa.
A whaila o ia pesa o se sai tā na whanau le tā whianga. Sa when ngai la ma pupua ngā whapei o na whanaua o ia e lona ti nā mani ti ngā. A o leo whaoso whao ngā tonu lan talo li talanga ngawha. Ina ia manatua ti nā ia. Ma fua iai le whalau te leina o se whanua mo ia. Ai a whaifoi o se tagata ese. O lo tau whaofi no na ngawha o sai uta. Pau lava lo na nau ta inga. Pe pai iai, pe le pai fo iai le ngawha. Ai ia whaitawane ai lo na ingoa. I tofi ma whanua o sai uta. Ia whaitawane e rea tua lana te talo. O le te talo a le tangata sa ili manuia e le tua. E fia manuia uia te oe. Ma whalau te leina lo lau ele ele. E fia whalau te leina e le tua le loto ia pesa e sapo ma tali ai manuia o le tua. E inu malia le tangata sa ili manuia e le tua. A wai whaia e le tua lo no loto. O se lau ele lau siusi malelelei. Maola fia ai. A le fatu mawina o le nā loto pe se lau ele lau tele. Fatasi ai mamanuia o le tua. Ia le tea ese le ao le tua. Mou lunga. Ia leo mai ina nei leanga oe maa. E leo toi fia o ia pesa i ti ngā utu nai. Le ala lea. O le ai oi fa tawa nau le nei tina. Leo mai. Le nei Samoa e. Ua tātou ala whai mai. I le soifua manuia ma leo le fau mai lo tātou atua. I o tātou whaiwa lo finima. Ma sani ai o le whetalo loa i whe au mga nuenga whatino. Tātou talo whatasi. I le tatalo ia pesa. E fia manuia au ia te oe. Sa ini manuia ia Yesu e tau nuu ai au whi au. E manuia i sa ininga o le ne yaso. E te tala fo i Yesu whai toa uma. Ma whapupula lau wa ai i whaane nganga. I manuia sautua lasi o le tua. O na ele fia ai lea pe ete o ngi mea. E mana tua e leo tua o ti ngā. Pe a whai ma le wha maoni, ma e whai ala nā me tonu i le ne yaso. I tātou wha moe, i ao le tua e wha manu mai o tātou wala. E leo mai, ona toia e manuia i lea o tātou whaiwa. Le ao la vea i mai le nao le tua, tātou te whai ai whai unga me tonu. Tu mau o tātou ngawha o Yesu. Ina ia vea tātou maso e o atu le malo le langi. Ai leanga o na tātou fatu i ngawha e male pe lepe ai o tātou a inga male atunu. Pe fatu fo ni tala e ufi ai ne mea moni. Ia tātou talo fia whai manuia ia Yesu. Ai leo le te talo whamalai ai isi o uso o tangata. Ia tātou tu talo whalau tele o tātou wala i le whaoretanga. Ai leo le tātou tu talo. E tāpuni ai a wanoa e maua ai e tangata lau tele le ola sa roto. Mtua whiu tangata i utaia e taua nau pirato. E ave, mai lunga o le sa tauro. O Yesu le whaeroilo. O le tupu le nei o tangata i utaia. Ai tali pirato. O mea o tusia lava. Na maleu lava ke riso, o no le tausa i ina, o le ngawha o le tangata i le tua. Na tanu mia, ai na toi tū mai le asotolu. Samoa le atunu pele, mai kalesia, taritoru. A tātou tā i le ngawha i le tua, o na tusia lea, o lo ngawha i ni whaoretanga. Ina ia tātou mauai ni nofo whare whani.
Amene. O le a tātou toi pesi atu lona vi inga e maru se funu malitasi.
tātou tālu sanga, talo le whawhitai, talo le whātu senga, a toa mani mori atu tātou manaonga. Whawhitai tere le tua, ino mua mātou au ria mani manuia mai le nei as fau, o aso e whapopo i aso le mātou ola. Mātou te tali tonu, sa e malutia si o mātou ola, au whaia ne malolonga le pongi sa o mou mani atu. O lea, o mātou wa aia suru mai o lo malamalama. Whaatino aia mātou whi au mga luenga i lene yaso. Whaafitai mō lautus pa ia. O lo whaamanatu mai ai o mātou tangata le whaarotanga i Yesu Keriso. Ne ia mātou tari tonu iai ma le whatutua e maua ai le ola e whaavavau. Whaafitai le tele o au whaamunianga, lo whaasoa mai mo i mātou, au wāle tautua i so se vaenga o le olanga nei. A le whaafitai siri, ono le ngā luenga Yesu Keriso na ia tongi ola i naili tangata ang sala, i lona toto pa ia. Nea tuae, mātou te watu i o luma mani māsiasi, o ni tangata po nā ma le ola whaafoninga i lumo lau si whanga pa ia. E tele na wā no mātou wola le whaamaoni, whaapea mo mātou loto whi ai nai o le tasi. Ua nani au auna e tau lo walofa tu noa i as uma, ai le ai se ami o tonu. Le ai foi seisi e le lei ato o toa i o numa, ono o le tele o mātou tuina naunga i le nei o langa. O mātou to ilalo ngō fie le fili mana au o le nei lalolangi. E te talo atu ai ma le loto mawalalo, a lofa mai ni tamalo fai, ua nā li toto pa ia o Yesu Keriso lo walu pele ni malingi lungo le sātaro, e mawhai o na mangalo ai le au auna anga sala. Le atua, o e lava o le atua o manuia, ia e rofa mawhamanuia si o mātua tunu pele o Samoa. Iona tangata nuu ma ye mātutua se io o ia mātu whanau. Ia mātou maua pēa i whaavai, sa whātau to mai e mātua o tō whaamai tia sa, whaavai le tua Samoa. E lawe aina mai ai mātou li tele o whitāro o whōlaunga, o lo whaau au pēa. Whamanuia i taita i ne nofo e karesia kersian uma, ma ona tangata lolotu. Ia maua pele ngā lulue whatasi, a wāse manuia o Samoa, ma ona tangata. Whamanuia i ona taita i whane maro, whapem tanga luenga e se o lato whina wina se numanai manuia mo tangata lau tele. O ai o lo mawhatia, i mai o tino, i tu tonu o ai o ngase po tua o ainga, i alofa i iai lau wha malolonga. O ai foi o whano noa, e ala ni malanga wha uau ni maniu mane oti ni nei vai tau. Alofa ma ia e soani, ia wha mai se pēr lo nganga. O le mātou tu talo lea, e alatu suafo Yesu, ia ilunga tangata anu o Samoa nei, mana tama whanau o lo ia tunu mamao. Ne manuia o e le atua le tamaa, le lofa mutu ti vale o Yesu Keriso, a toa ma le mawhtanga whatasi mara nganga pa ia, nei se ia o le wha vaurava. Amen.